Cär tämɛ guiy rɔɔdɛ jɛn i̱ ɣän ŋa. Mi liak mi wun mi cär kɛ ji̱ rɔɔdɛ nhiamdu ji̱n wun mi cär kɛ jɛ. Ala gaat ka kulɛ nɛnɛ kä ji̱ la wa nyuɔth ɛn a gaatku. Kuɛ ji̱ la guic ɛ cär kɛ ŋu ji̱n wut ɛmɔni. Kiɛ ji̱n ciɛk ɛmɔni la ji̱ a guic ɛ cär kɛ ŋu. Ciɛ mari wa tëë riɛn mi ca lar wun mi cɔal Gäräŋ. Cɛ wee nuet ri̱i̱m a ŋuɔ̱t kɛn a la wee tämɛ ŋäc kɛn a ɣɔ̱kiɛn. Kɛn a bɛl kiɛn i̱ pur kɛn kɛ. Ci raar a dee nyɔt kɛ nuet dee nuet yɛ thuk yɛn do̱r mɔni. Cɛ wee nuet ɛmɛ cäŋ bɛ yio̱w ŋa̱cä. Bia kɛ thuk kɛ näk. Wa lar wun mi cɔal Gäräŋ Mabior. Kɛ lɛpdɛ. Riɛn mi cä wee ca tɛl a jiäk a thiak ɛlɔ̱ŋ. Kä mi ku thil kɔn luɔt kɔn i̱ ti diaal itini. Do̱r bi kɔn lɔ ba̱ny wi̱ni cäŋ ci kɔn dɔ̱ŋ banɛ li̱w. Bi cua jɛn yiec ji̱ do̱r nɛnɛ bi jɛn thuɔ̱k dɛn ɛn a do̱r nuɛrɛ jiäk ɛnɔ. Ni ti ci Kuoth Nhial kɛ kulɛ kuany rɛydiɛn tin dee thuɔ̱k kulɛ lat kiɛ dee do̱r kulɛ gaŋ luk kɛ kɛ. Kɛn ti thil luɔt luäŋ raan ro̱lɛ. Bi raan guic mi wëë ruac la ni mi dee cam puɔ̱nydɛ kɛn a gaatkɛ kä cɔrɔ kɔak. Ɣän cɛ wi̱cdɛ cɛ yic tëk in tëk in nuäärä. Ɛn tëë kɛ riɛn mi go̱o̱r ɣöö bä ban tiecni jɛ kä raan Kuɔth ni ci ruac. Thɛɛr nyan a tiɛ lar ɣöö ci na rɔ dee näk ba kuec kɛ mi näk na rɔ̱diɛn. Duŋni ɣöö ci Yiëë Kuɔth ɛ kulɛ kɔn pin ɣöö bä riet ɛn ɛn tämɛ go̱o̱r ɣöö bä ri̱t. Mi ci na kulɛ wee mir na. Ji̱ thiec ɛ nya thɛɛr ɛ nya ya̱ŋ. La ja lar i̱ ji̱n woman of God. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n mɛ ca kɔn lar kä riɛt Kuɔth Nhial ɛn ɣöö ji̱n bi kɔn weni jiath mi te wan bi kul ni̱n ɛ gɔaa bi thuɔ̱thuɔr mi wan dämuɔr bi ɛ kul wä ka̱m raar. Ala Kuoth Nhial kɛnɛ piny ɛ te kɔn nhiamdɛ mɛn ci raan mɛk ni kui̱ny mi jiäk la mɛk ni kui̱ny mi gɔaa kɛ ɣöö ji̱n kuën ɛlɔ̱ŋ kɛ riɛt Kuɔth. Mëë ni kuën kɛ riɛt Kuɔth gua̱a̱r nan cɛ la thi̱n ɣöö do̱ru wä kɔŋ ni jɛ bi rɔ kul wä man i̱ dɛ kɔn ɛ näk do̱ru. Mi bidio ni mɛ jɛ gɔ̱r yɛ piny bidio dä. Kä Salva Kiir mɛ kuɛ kɔn näk kɛ 2013 door to door kɛn ŋa̱t tëë gak tëë ci gak kɛn jɛ. Kä do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Ɛ kɛn ŋa? Ɛ thiecdä kɛ ji̱. Thiec rɛwdɛ. Cieŋɛ dan ci dhɔl cikɛ warɛgak ci kɛn gɔ̱r kɛn community dan kɔn i̱ di cɔal i̱ Ji̱kɛny. Ca lat ɣöö wut mɛmɛ cɔal i̱ Majur ɛ ci nɛy rɔ liŋ ɛ jɛ kɔn dee yɛn ɛ gër kua̱r ɛ ala dee jɛ dan ɛ ciaŋ ŋi̱eec dee yɛn nööŋ ni jɛ nɛy. Ɛ nɛnɛ tɛt nɛnɛ ja̱ŋ nɛnɛ ŋu dee yɛn ɛ nööŋ. Kɛ ɣöö Salva cɛ rialikä ɣöö bɛ Nuääri bɛ kɛ näk. Cu ŋu tuɔɔk? Cuɛ kuany ni kuaŋ thor alɛ ɣöö bɛ nɛɛkiɛn kulɛ wä näk. Kɛnɛ yɛn i̱ diaal ni ruac ɛ tekɛ kä media. Mëë ci kuaŋ thor alɛ ben cuɛ Kuoth Nhial te cɔl cuɛ cɔl cɛ wä thil mi dee wä lat kä gaat Nuäärä. Ɣän wanɛ ŋän baaŋ kɛ ɣöö bä nɛy ti bä kɛ wä gɛr. Mëë ca lo̱k ɛn ɣöö ɣa̱l bä ɛ kɛn a ŋäc ɛn ɣöö kɛn te kɛn piny kumɛ. Kɛ kumɛ mi cɛ lɛ ɣa̱l bä cɛ dee lät lät ɛ kɛ ɣöö tëëkɛ ɣa̱l. Mëë ca lan ɔnɔ kɛn ɣa̱l. Cu duundun ɛ ben wi̱i̱ ɛn ko̱r in di̱i̱t ben tëë nɛy. Ɛ te nyan nath mi lo̱k luk kä jumɔni. Ɣa̱l tëë ca näk tëë mi nyal kɛ rɛydiɛn. Yɛn ɛ kɔt ku la ben ruac tɔ̱ yɔm mi a thok ran kulɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Bɛ baŋ kulɛ bä lat kɛ ba yio̱o̱k kuɛn ɛ kuɛ cä liŋ ca ji̱ moc kɛ kuäär. Mi tɔɔt inɛnɛ. Cäŋ dan cu päl mɛ thoŋ nuɛ la ruac ini kɛ thok ja̱a̱n. Kɛ ba kulɛ ŋa̱c ɛ ciɛ nɛr dan. Kɛn ti latdi. Kiɛ da̱a̱ liɛk ɛ ci gat wi̱c ku laŋ rɔ wä liak kɛnɛ dɔlɔr kä Nathɛr. Kɛ wut ɛ cɔal i̱ car ca wɛcɛ kɛ gat ikɔn diaal. Nathɛr ɛ cia nɛy bul thi̱n. Ɛn i̱ wee cia wä thi̱n ɛ ca yɛ wä kam ni kɛ ŋuäk kɛ nɛy ti thilɛ mi ŋäc kɛn. Jɛn nɛy tëë kun nɛy lɛ näk kä cua yɛ wä kap. Cɛ dee pa̱k ci ruac ti cuɔ̱ŋ mi di̱i̱t. Mi la riet ciet in an ti cuɔ̱ŋ mi di̱i̱t thi̱n lɔ̱ŋ. Kä yɛn cieŋɛ dan ɛ ca gaat Nathɛr ca kɛ bul thil mi ci riet ji̱n nyan nath. Kä cieŋɛ dan ɛ ca wä pec thil mi ci riet ji̱n nyan nath. Kä cieŋɛ dan ɛ ci dhɔl ɣɔ̱kiɛn luɔ̱c jɔk. Ku yɛn kɛnyɛ nɛ yɛn ji̱ Salva diaal. Ku yɛn ria̱th nhial jak bok kɛ ɣa̱li. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n a lat ji̱ nyam mi gɔaa mi ji̱n i̱ ci Kuoth mɛɛkä. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n la thukä kuäär la thukä. Ca lar wun mi dee nhial, wun mi cɔal i̱ dee nhial. Mëë ci wun mi cɔal a buk Kuoth dha̱r mëë cɛ lɛk lɛk kä kä. Go̱rɛ go̱rɛ kä dee nhial ciök kä rɛw bia ben ji̱ kä yɔk kä riet ni wäl bädäkdiɛn. Dee yɛ jiök bä kä wun mi cɔal i̱ Pɛɛru mëë cɔl rɔ liak kɛ gaat Ithɛrɛl. Muthɛ gat Nyakua̱r mi ca kuany tëëkɛ pɛth da̱ŋ diɔ̱k. Kä mëë ci Muthɛ jɛ nɛn ɣöö do̱rɛ la diɛrɛ yakä kän Muthɛ rɔ tim. Cu Muthɛ raan näk kä ka̱n ɛ kuɛn wi̱i̱dɛ. Muthɛ cuɔ̱ŋ ɛ do̱rɛ kɛɛl. Tëë kɛ riet mi gɔaa mi cu Muthɛ jɛ lar mi ji̱n ci Kuoth Nhial imɛk. Muthɛ mëë cɛ gaat Ithɛrɛl mëë cikɛ wä te rɛy riɛk mi di̱i̱t la ɣöö ci kɛn ti diaal ci kɛn ɣä la liŋ kä Muthɛ. Ci Kuoth jiök kä nɛy ti bäkɛ näk Muthɛ bä do̱r bä lɔ cakɛ ji̱. Cuɛ wä Kuoth Nhial. Gaat Ithɛrɛl ti tɛ̈ŋ ni ɣä naŋ yiëëdä kɔn ɛ family dä. Näkä kɔn ɛ family dä kɛɛl. Muthɛ mi ci Kuoth Nhial ɛ guaŋ. Mi ruac kɛ yiëë Kuɔth in yiëë Kuɔth. Kä cɛ dɔr lath kä do̱r ɛ pi̱c. Ni wä bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ dɔr. Cuɛ wä cäŋ ni wä dee yɛ näk. Kɔn ji̱ dhɔaarä. Mi dee ji̱ gaat Ithɛrɛl mi dee kɛ näk cäŋ ni lia̱a̱dä. Ɛŋa ciɛ la̱t ɔ kä yɛn ɛ tekɛ Jubɛ. Kɛ ji̱n ci yiëë Kuɔth ku ruac kɛ ji̱. Ɛn yiëë cu ku ruac kɛ ji̱. Tëëkɛ mi ci la̱t kä gaat Nuääri. Ɛ bi bä ruac ɛ biɛ bä lat ɛn ɣöö imɛ lat kɛ cä gɔaa. Kɔn nɛy ti ruac ti kä media ci raan dee lat ɛ ɣöö nhɔk ɣöö bi gaat Nuääri bi li̱w. Duundɛ ɣöö thil ram mi la ca̱ran. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ken Kuoth i̱ cak ɣöö bi ji̱n i̱ ca̱ran thilɛ jɛ. Ɛ jɛn kui̱ny ŋua̱a̱r ram la raan wa ca̱ran ma dɔ̱diɛn kɛ jɛ mɔni. Ɛ jɛn kui̱ny ŋua̱a̱r ram raan kulɛ wa kɔk kɛ jɛ mɔni. Kɔn raan tëë kɛ riɛn mi dee lat ni kä yɛn muɔɔr kɛ guur. Ci ja go̱r ni ɣöö bi te piny muɔɔr mi ji̱ ram di bi jiɔn ɣöö baban ci dit go̱r ɣöö bä kuɛn bä te cɛk. Bi nya lar ɣöö tëë kɛ wun mi go̱r ɣöö bi ŋa kuɛn. Ɛ rɛy tɛ̈kädan mama mual diaal ram dee rɔ kɔaŋ nhiamdɛ ni Kuoth in cakä kɛ wäär kɛn cäŋ dɛr. Ku ram mi jɛn ɛ thuk dɔ̱rä cɛn ɛ mat kɛ jɛ. Ni mɛ ta̱a̱ kä Africa dhɔr nɛn diaal te kä America ŋän a lät yɛn ni kä ti nyin ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ɣän a lar ɣöö dhɔr nɛn diaal te ci thia̱a̱c kä Addis Ababa kɛ ɣöö ŋa̱c kɛ ŋä. Ci ŋän wä dhɔran. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ riɛm gaat Nuɛri cɛ bi cam. Kä ta̱rɛ cu jɛ mi di̱i̱t la takä ni food ni. La takä ni wä nath kä thilun. Kä kärɛ lɔcdä tuɔm ɣöö bä nyinkiɛn bä kɛ cam guɛcä kɛ cär kɛ jɔkdä mɛ cɛn bä liɛcä. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ thilɛ kɛ luɔt. Bi do̱rä yiëk ti a gua̱a̱th bi mi gäy na bɛ la̱t. Kä ci Kuoth Nhial wee ji̱n bi cam ni mi lätdi kɛ tetdu bi lɔcdu bɛ kul tɛth kɛ jɛ. Ku bi cam mi riɛm gaat Nuɛri. Bi gua̱a̱th yiëk ben ku bikɛ thuɔ̱k. Guic yɛn ɛ kɔn Nuɛri ci nɛy bi ruëc kɛ jɛn South Sudan mɔ bakɛ ruëc kɛ ciöt Kuɔth. Kä lia̱a̱ di̱t ɛ ci li̱w ɛ nɛy bi Kuoth nɛy kɔk ɛ jɛn ɛ kɛ kuäär. Bi nɛy jek. Ɛn pänɛ ma mual diaal pan kä jɛ cä lat. Cä wä ɣän duŋ ta̱a̱, duŋ ta̱a̱ ɛn Kuoth Nhial te nhial nɛy tiɛ pan kä jɛ tëë cuŋ ɛ Nathɛr kɛ bi̱i̱n dɛɛr ɛnan ci cä kɛ näk kɛn diaal te ram dee päläkɛ. Mac mi dee ben ni jɛn ɛ nhial. Duŋ ca̱r kɛ Elija ɛ cä Kuoth Nhial kulɛ te kuac luaac kɛ ŋa. Nɛy tëë jäl kɛ bi̱i̱ riɛm gaat Nathɛr tëë tin ci cɔwkiɛn wath kä Nathɛr ɛ walɛ. Ci cä kɛ näk kɛ nɛy tëë diaal ɛ pan. Cä lä päl päläkɛ. Cä kɛ näk päläkɛ. Ŋäc yɛn kä gat Ithɛrɛl mɛtdan mëë ci Muthɛ wä mëë ci Muthɛ luny jɔk. Nɛy tëë kɔn la ta̱a̱th kuth baŋ piny kɛ ruɔc. Nɛy tëë bandɛ Kuɔth Nhial kɛ ruɔc. Kä Elija mëë ca lɛl ɛ gaat tëë kɔn yɔ̱ŋ gaat ɛ wi̱c wuɔɔk. Mëë cɛ kɛ liɛc cu kuany ni ben ni dɔɔr. Cuɛ kä ben cam kɛn gaat tɔ̱nä. Ɣän ni Kuoth Nhial dee lät kɛn yan kɔn i̱ di cual Nuɛrɛ. Pɛlɛnikun diaal yiey muɔ̱thkun ɛ jäl kɛ yɛ cikɛ pel kɛ ciöt Kuɔth. Ɛn la ruacɛ rɛy tɛ̈kädä thilɛ dual kä raan kä cä riɛm gaat Nuɛri bi cam. Cieŋɛ bi li̱w bi kuäär mal ɛŋɔ wä luk ni kɛ pua̱ny dueeri kä cɛk. Cieŋɛ bi luk kɛ wä cä riɛk la dhɔr döör in caŋä dap thi̱n. Mi cual dhɔr Nuɛri ni kä Bentiu. Bä kä Pangak bä kä lɔ Nuɛri bä dhɔr cɛ käny in ca kul dieth thi̱n ca kuɛn thi̱n. Ɛn la gaat Nuɛri a guɛcä ɛ ɣöö gatdä. Ni kä dhɔɔl ɛmɛni nyitdɛ liakä rɔɔdɛ ta̱a̱ kɛ dɔ̱r. Kä dɔ̱r ɛmɛ cɛ bia can mi nhɔk Kuɔth. Dɔ̱r ɛmɛ cɛ bia can. Kɛn yiëë yɛ ti̱i̱t ca tuäth gaat kɔ ti diaal ɛ ti̱ni. Bi Kuoth cuŋni gua̱a̱th ji̱ ŋun ɛ bi Kuoth Nhial tɛɛ kuac luaac jɛ li jiök gaat Ithɛrɛl. I̱ ɣän i̱ ci yɛ moc kɛ lɔny bumbum. Bi gua̱a̱th ji̱ ŋun bi yɛ moc kɛ lɔny mi kɔc kɔc. Lɔny bia rɔ nhɔk kɛ jɛ. Mi Nuɛrɛ thiec ji̱ a kɔn Nuɛrɛ. Cärkɛ mi ca lat ɛ bo̱r jiök. Mi tëë riɛk mi cä tuɔɔk thil mi kɛn a lat kä raan. Cäŋɛ ca wä pɛc cäŋɛ dan thil mi cu yɛ lat kɛ dhɔl. Kä cäŋɛ ci dhɔl kɔk kɛl wä jɔk kɛn gat tëë bök yɛn kä. Dee yɛn wä nhɔk yɛn a. Cu yɛn ben kä Nathɛr. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö ja̱ŋ ka jɔɔdun. Bi yɛn ka̱cni ben ka̱c kä Nathɛr. Ɛ bi raan ɛ ruac ci ji̱t ɛ cɛ tɔl lɔɔk ɛn ɛ jiac di̱t ɛ ka̱n mi nɛn ɛ dhök dhök ti ka̱n mi nɛn dhökdiɛn. Ɛ kä kɛn ɛ ca nɛɛkiɛn näk. Yɛn ɛ te pa̱n dee yɛ lor gaat ɛ kɔt ɛ thuɔ̱k ruac kɛn ɛ ciek ɛn te kä thiec jɛn. Gaat do̱o̱n Nuäär ɛ thuɔ̱k ti lat ɛn ɣöö ca do̱o̱n dee yak kä tëkni. Ciɛ kɛn te kä thiec jɛn ciɛ kɛn jiök diaal tëë bä kä Nathɛr gua̱a̱mɛnɛ kɛ ŋa̱a̱ni. Kɛn te ji̱ ben Nathɛr. Ɛn a rɔ̱diɛn ci yak. Riɛk ɛmɛ bɛ thuɔ̱k bi gua̱a̱th ben kä Kuoth Nhial bɛ thuɔ̱k. Kuoth rɛl gɔɔy rɔɔd bi gua̱a̱th ben bɛ thuɔ̱k. Panɛ ni ci lɔcdun tɛth panɛ yɛn ni cia gua̱a̱th ja̱th ɛ käp. Ɛn ni ci Kuoth cuŋ mi gɛn a lat nya war a bökä mɛn ɛ wi̱cdun mɛ cual i̱ jup mɔnɛ. Ini gɔaa bɛ jek ɔ bökä a bökä. Riɛm gan ji̱ nuɔɔp bɛ ciɛn. Dööri jɛn bä kɛl wi̱cdɛ ŋuan ti cia la rɛy riɛkä. Ɛn i̱ cia kɛ näk mɛ ji̱n i̱ lat yɛn ti thuɔ̱k ɣɔn i̱ kumɛ dun i̱ kumɛ thuɔ̱k. Wut ɛ wi̱i̱n i̱ jɛn cieŋ ŋɛ̈dan i̱ cia ma̱a̱r a mac ɛmɛ ca na waŋ wec i̱ thil i̱ kumɛ. Ɛn i̱ cia näk yɛn ɛ thäl bä. Ram mi wi̱i̱n i̱ jɛn i̱ kɛ ɣöö ca wem cɛ mac i̱ cɛ waŋ. Jumdan cɛ lɛ tɛth, cɛ lɛ ja̱ŋ, cɛ lɛ nuɔɔth, cɛ lɛ ŋu, nɛy diaal ya guaŋ ni kä thiec jɛn ŋä diaal. Ami ram mi gua̱r kä Salva Kiir wi̱i̱ läŋ ni jɛ baba. Jɛn bi kulɛ tëk ɔ kä Jubɛ. Wec mi ci na käp thi̱n li̱m ni yɛn wi̱i̱ caarä. Jek yio̱w ni kɛ ɣöö ci gat nuäärä näk. Mi ji̱n tɛt jek yio̱w kɛ ɣöö ci tɛt näk. Yɛn mɛ ti yɛn jumɛ te mɛy ni käp yɛn cia käm riɛm gat nuääri. Kɔn ku ruac nɛy kɛ lɛpda yɛn cia käm riɛm gat nuääri. Ram käm riɛm do̱rä jɛn kuɛlɛ kä bɔl amɛyɛdɛ. Kɛ kɔn nɛy lan ɣöö na ca yak ca dhɔran ca däm päl. Banɛ päl nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kum mi ji̱n ɛ kumɛ cäŋ ɛ cupä kä Nathɛr gua̱a̱mɛ känɛ lar ɣöö yɛn ji̱ käny bɛ ruac ni thok ja̱a̱ni ti jɔ̱th tin ɛn ji̱n ji̱ ka̱ny. Mi ji̱n ɛ kumɛ ŋu mɛ jiök ɛnan ɔ riet ɛmɔ ci yɛn cakɛ nyɛɛl ɛ jɛ yɛn ɛ thäl pä. Tin jiäk lä thäl pä kɛc cɛ waŋdun cɔr. Kä cɛ lar ɛ riet ni Kuɔth ɣöö buɔth cɔr cɔr kɛn diaal dee kɛn pɛrɛ kɔk. Mi buɔth cɔr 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 kɛn cɔr mi buɔth kɛ rɔ̱diɛn kɛn diaal pɛn kɛ rɛy kɔk ɛ jɛn ta̱a̱ te yɛn ji̱ South Sudan diaal kɛ yɛn ciöör. Thilɛ mi nɛn yɛn ɛ cäŋ la raan ɛ i̱ ɣän Christian dee kua kamdiɛn kɛn Kuoth kɛ ɣän cä raan dee lo̱ŋ luk. Duun ɣä lät ilɛ raan kɛ kɛn ɛ kuäär Kuɔth gua̱c ɛlɔ̱ŋ. Ci kɛn cäät. Dee jiök gaat kä tin gɔw ci lɔcdä tɛth Kuoth Nhial puɔth yɛ do̱n nuäärä. Nhɔakä nendun cärkɛ mi nhɔk yɛn nendä. Kuoth Nhial ci kɔn jiök rɛy rieni kɛn ɣöö la thuɔ̱k bɛ thuɔ̱k yɛ jakä lɔr. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi dee raar liakdun ɣöö ji̱n gua̱a̱k Kuɔth dunia. Cär mi a la dɔlɔr ni ɣöö ɛn dee guic ɛmɔ bee dup thilɛ yaŋ thilɛ gat. Kä cuɛ lar ɛ ɣöö niɔ̱k te cia wä nööŋ tɛt te cia wä kuëël bi gat ku li̱w ŋu ci gat kɛ li̱w ɣöö dɔlɔr. Kä cam mi rim gan ma jiök rim gan ruany gɛ̈k ni kɛn cam mi tɔ̱ni kä ci gaat kɛ li̱w. Kä ci puɔ̱nydɛ li̱w. Kä wëë lɛl ɛ gaat ti wä luɔ̱cni ɣɔ̱kiɛn jɔk cuɛ lam ni kɛ. Ɛ thilɛ dieen mi cur a jiɛc mi bɛ dɔlɔr jiön wä dɔlɔr mi lɛ di cɛ gɔaa cäŋ ba lɛ näk. Thilɛ mi ci dɔlɔr jiök. Ɛmäni ɛ gat ca wac yet thi̱n riet ɛmɔ dee dɔlɔr jiön wä dɔlɔr riet ɛmɔ cɛ gɔaa. Kɛ guic kɛn ɛ yɔm mɔ kɛn dɔlɔr wä jiök wä riet ɛmɔ cɛ gɔaa wu ba kɔn näk ɛ Salva Kiir. Bi Salva Kiir kɛ wä näk. Mɔ raa lar wä dɔlɔr riet ci lar wä cɛ gɔaa dual kɛn kɛ Salva Kiir kɛ bi Salva Kiir guic video diɛn. Bi Salva Kiir kɛ wä. Riet dan riet mi dee riet ɛ diɛt. Ɛ dee jiök dɔlɔr gat ɛ cɛn ɛ go̱r dhɔr mac jiök ɛmɛ cɛ thuk. Dhɔr duany gɛk ɛn ɛmɛ cɛ thil gat. Ciɛ dee lar wä tiɛm dee dhɔl jiäkdun wä ci nɛ gak kɔn ɛ diaal ɛ kɔn cakɔ gak ɛ ciöt Kuɔth. Dhɔl bikɛ a jäl kɛ rɛy juaacni bi Kuoth Nhial ka käm ɛ go̱r kɛnɛ. Bikɛ ja̱ rɛy juaacni bi Kuoth Nhial ka käm ɛ käm kɛ. Cieŋ mi cual ɛ duany gɛk ɛ kɛn ɛ ciöt ɛ pa̱r wi̱i̱c. Jɛn ikul te community cɔl nɛ rɔɔda duany. Duany community. Amara mi kɛn ɛ ciöt ɛ pa̱r wi̱i̱c. Kɔn gaat duany gɛk kä kɛn ɛ ciöt ɛ pa̱r wi̱i̱c. Nyɛ dilä. Kä mi cɛ gaat kɛ miɛn ɛn ala ka guicɛ. Mi cɛ gaat kɛ miɛn da bikɛ. Jɛn kui̱ yɛn mɛ dan mɛ kɛn ɛ ciöt ɛ Kuoth ɣaac Ibrahim mi Kuoth ɣaac jɛk. Den ɛ cɔl ɛ man dɔ̱na. Den ɛ gua̱n ɛn ɛ ki̱i̱t den ɛ cɔl ɛ jɛn dam nɛɛni. Kuanɛ lɛ cɔl ɛ gaat ki̱i̱t di. Ɛn i̱ ɣöö gua̱ra. Ram liak rɔɔdɛ tämɛ ni kɛ gua̱a̱th tɔɔdɛ cin cɛ rɔ bi liak. Mi nhɔk Kuɔth ɛ gua̱a̱th cin kä Kuɔth Nhial ca wee ti diaal wi̱i̱ muɔ̱n thuk ɛn. Thilɛ mi ci thuk. Cɛ lat ɣöö gua̱a̱th ria̱ŋ mi ŋun Kuoth. Ɛn ɣöö ba jiɛn do̱raar kä ji̱ bi mɛ cieŋ ro̱o̱n nhial. Mi la bɛl ɛ gaat kä ti kɔn ɛn ɣöö ɛ cäŋ ŋäc kɛ jɛ pay raan näk ɛ te Gambɛlɛ. A yio̱o̱ tiɛm mi cɛ nɛn kä ji̱ ɛ bi te yio̱w ɛ bi kɔk ɛ thur bil ɛ ciaŋ mi gɔaa kɛ yio̱w bi wä cäŋ nhial kɛ. Yio̱w bi raan wä cäŋ nhial kɛ tëë duel bo̱l a cäŋ nhial kɛ. Kä ji̱n mi ci Kuoth mɛk rɛy do̱rɛ ci ji̱ mɛk rɛy do̱rɛ ci ji̱ kuany. Ɛŋu ci riɛk in tekɛ nuɔ̱ɔ̱ri mɔ ɛŋu ci pal jɛ mɔ bɛ thuk. Gaat Israel mɛ dan yɛn a liŋ ni kä gök ci Kuoth lɛɛk mi tëë riɛŋ bi ben puɔ̱nydɛ bɛ rɔ ga̱ŋ ni duel in gök Kuɔth. Thiecɛ ni kua̱c luaac Kuɔth Nhial thil mi thiecɛ gölä. Ɛn ɣöö do̱r.